Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa afdhalus salati wa atammut taslim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, ma'asyiral muslimin, jamaah salat maghrib rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, puji dan syukur tepanjatang timpa Allah Subhanahu wa taala. Pin kelem nene kita sudah memasuki bulan suci Ramadan. Bulan yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, bulan di mana amal saleh dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa taala pahalanya, sehingga ini menjadi motivasi bagi kita untuk memperbanyak amal soleh yang kita laksanakan. Dan ini hari yang pertama mengumpulkan bekal menuju Allah Subhanahu wa taala. Salawat beserta salam tak lupa kita haturkan kepada junjungan alam kita, Nabi yang mulia, Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Kesempatan malam ini kita sedikit membahas tentang argumentasi atau dalil-dalil yang digunakan oleh Majelis Tarjih Muhammadiyah di dalam menentukan awal bulan, khususnya itu bulan Ramadan dan bulan Zulhijjah, yaitu dengan menggunakan hisab hakiki wujudul hilal. Hisab hakiki wujudul hilal. Hisab no artinya adalah perhitungan. Jadi ngitung umur ulan, karena umur ulan no bau yang ngitung. Nah, di antara dalil yang pertama, jadi pada dalilnya, dalilnya pada si ruqyah, ruqyah. Si ruqyah pada sebenarnya, laguq cara memahami dalil itu yang berbeda, lain. Cara memahami dalil. Lamun tekuliah no araq aranna ilmu ma'anil hadis. Mun kami pin STAI Darul Kamal no, wah biasa. Berbeda di dalam memahami dalil no hal biasa kita diskusikan dan kita perdebatkan. Nah, jadi wah biasa yang begini-begini itu. Ya tahulah sampai saling nyugulang dari sunnah misalnya nih, ya nah sunnah misalnya tidak boleh seperti itu. Jadi dalilnya sama, dalilnya pada kadung ta. Laguq pemahamannya yang berbeda-beda. Contoh, ma'asyiral muslimin, di antara pembatal wudu dalam mazhab Syafi'i adalah bersentuhan dengan yang bukan mahram, bersentuhan kulit. Dalil batal dalam mazhab Syafi'i. Dalilnya apa? Au lamastumun nisa. Au lamastumun nisa. Imam Syafi'i menafsirkan bahwa lamas, aran lamastumun menyentuh, bersentuhan kulit. Laguq araq pendapat lain mengatakan bahwa yang dimaksud dengan lamastumun nisa adalah berhubungan badan suami istri. Nah, ini sai dalilnya, laguq pemahamannya beda, lain. Nah, iya mpoqna beda pendapatnya nih. Ada yang berpendapat bersentuhan laki perempuan membatalkan wudu. Ada yang mengatakan tidak membatalkan wudu, ya membatalkan wudu. Nah, tergantung kita milih mbe, milih enta. Nah, begitu. Begitu juga dalam permasalahan nentuang piran temulai puasa, pada dalil nenda. Nah, di antara dalil yang dikemukakan di sini yang pertama adalah tentunya dalil pokok nih di dalam surah Al-Baqarah. Nah, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Eh, dengan-dengan beriman, wah wajibang timpaq epe pada puasa sebagaimana wah wajibang timpaq dengan-dengan umat-umat sebelum epe, sebelum umat Nabi Muhammad, la'allakum tattaqun, supaya kamu bertakwa. Kemudian ayyamam ma'dudat. Nah, ayyamam ma'dudat, bilangan-bilangan hari yang tertentu. Nah, nih. Apa maksudna ayyamam ma'dudat ini? Jelasangna, tafsirangna si ayat berikutnya, syahru Ramadan. Nah, ayyamam ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar, wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lahu wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Maraq biasa. Ayyamam ma'dudat, cuman beberapa jelo. Bau ngitung. Bau yang ngitung. Ayai pin epe pada sakit atau dalam keadaan musafir, maka bau ya na puasa, laguq na genti ya pin hari yang lain. Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ayai ya na mampu berpuasa, bau ya na puasa laguq na membayar fidyah, membayar fidyah. Faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lah. Nah, satu mud atau sampai, nah, sampai besur lah sai dengan. Nah, lamun na semakin mai, apa na, jangan aja, nah, lebih bagus malik. Nah, luian nasiqna terus na mai janganna, lebih bagus malik. Wa an tasumu khairul lakum, dan berpuasa bagimu itu lebih baik, in kuntum ta'lamun, jika kamu mengetahui. Nah, syahru Ramadan. Nah, syahru Ramadan. Ini penjelasan dari ayyam ma'dudat. Jadi maksud dari ayyam ma'dudat adalah syahru Ramadan. Syahr, bulan Ramadan. Alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman syahida minkumus syahra falyasumhu. Nah, nih. Faman syahida minkumus syahra. Barang siapa yang, nah, ini berbeda nih, maraq angkun ayat tentang lamastumun nisa beru. Nah, telu pendapat ulama mentafsirkan apa maksud lekan faman syahida minkumus syahra falyasum. Pendapat pertama artinya faman syahida minkumus syahra falyasum no, ayai nyaksiang bulan maka hendaknya dia berpuasa. Ayai nyaksiang bulan maka hendaknya dia berpuasa. Apa maksud syahida? Pertama, syahida, kata-kata syahida ditafsirkan di sini adalah mengetahui. Mengetahui bulan sudah masuk. Nah, ini maksud syahida. Ayai wah nenoang bulan wah tama. Nah, ini pendapat yang diambil oleh Muhammadiyah. Maka dia hendaknya dia berpuasa. Ayai nenoang ulan wah tama. Wah tama iku ulan no. Au wah tama kumbe saranta. Nah, nembet macem-macem saranta noang ia. Nah, lamun Muhammadiyah aja hisab. Nah, ini tafsiran pertama. Dari kata-kata syahida itu diartikan sebagai barang siapa yang mengetahui. Tafsiran kedua, faman syahida minkum syahra, artinya adalah barang siapa yang hadir, artinya mukim. Yakna dalam keadaan musafir. Nah, no maksud syahida itu nih. Ini penafsiran lain. Ayai dalam keadaan mukim, tepu ya pin gubukna, yakna dalam keadaan musafir, falyasum. Hendaknya dia berpuasa. Nih, tafsiran kedua. No, luiq tafsiran no faman syahida no. Iketelu, nah, ini tafsiran yang dipakai oleh kebanyakan. Nih, faman syahida minkum syahra, tafsirnya adalah ayai nggitaq anak ulan, anak ulan beru, wah bueq ulan no. Bulan baru wah ne, nggitaq naya. Beciq ne. Nah, no tafsiran ketelu. Jadi telu tafsiran ne berarti. No, faman syahida minkumus syahra falyasum. Ada yang mengatakan barang siapa nggitaqne ulan langsung. Ada juga yang mengatakan ayai entoangna wah tama ulan no. Nah, nih, ada yang mengatakan ayai dalam keadaan mukim. No, dalam satu ayat doang telu tafsirna, tafsirna lain-lain nih. Berbeda yang satu dengan yang lainnya. Nah, mbe, terserah kita milih mbe. Yang jelas ini penafsiran para ulama, mbe tepilen. Nah, lamun Muhammadiyah jaq pilenna ayai nenoang bulan no wah tama wah. Wah tanggal baru wah neneq no. Nah, hendaknya dia berpuasa. Ya, nah ini. Nah, jadi makanya ma'asyiral muslimin, ulama-ulama Muhammadiyah mengatakan dari ayat ini terjadi perbedaan pendapat mengenai sebab syar'iyah. Sebab nyebabang ita wajib puasa. Apa nyebabang ita wajib puasa nih? Lamun sembahyang maghrib kan apa nyebabang ita wajib sembahyang maghrib? Tenggelamnya mata, no, tenggelam telep wah jelo no. Lamun sembahyang dohor, apa nyebabang ita wajib? Gelincirnya matahari. Nah, lamun puasa no, apa nyebabang ita wajib? Nah, ini dua pendapat nih para ulama nih. Lamun Muhammadiyah, wah tama ulan no. Sudah masuk bulan baru. Adapun cara ente nuangnya bulan baru no, bah, beda-beda telu opsina lekan Nabi. Imma dengan melihat, imma dengan menyempurnakan bulan Sya'ban 30 hari, imma dengan perhitungan, hisab. Nah, nene jaq sekedar apa arana alat lah. Maraq angkun tang kita jam no. Alat. Hisab no alat. Ya jadi ya nang nyugulang ita lekan sunnah mun tekadu ya no. Maraq angkun pen kita jam no. Seandainya harusna, harusna. Lamun neq tepercaya hisab no bilang jelo teng kita no. Tenganti benang bedeng. Bilang lemaq. Sembayang, pin sembayang no. Ya naraq Nabi nyuruh ita. Jam pira wah ne? No, mun neq tepercaya pin hisab no jaq. Padahal sembayang lebih wajib ya hukumna lekan puasa. Mbe wajiban dengan lamun tinggalang sembayang kafir ya. Lamun puasa jaq araq anu pendapat ulama tidak mengkafirkan. Sembayang lebih wajib. Dan gimana cara menentukan sembayang lebih wajib kita ngadu petunjuk Nabi. Apa petunjuk Nabi? No. Lamun subuh kan hatta yatabayyana apa no khaitul aswadi minal. Nah, jadi nah sampai nampak benang putih, ndeq, daripada benang merah. Artinya dari pajar. No. Ya, naraq kita jam lah zaman laeq. Laguq kumbe nepuk nengka kita jam. Terus hisab jaq tolak ta. Hisab untuk bulan puasa jaq tolak ta. No. Harusna piran maghrib, piran isya. Lamun ilang abang-abang pindah atas langit. No, no harusna patokan ta. Ya teng kita jam no, no. Langsung teng kita, oh, tit neka nene nah. Nang ketu juaq ya hisab nene no sekedar alat. Iya ne ya ibadah no. Ya nagin sampai nyugulang ita lekan Islam. Lamun tekadu hisab ya laguq ya mpokna tebiasa-biasa wah. Biasa-biasa. Lamun ita Muhammadiyah no, wah tama wah ne bulan Ramadan. Nah, nih. Nah, apa sebab syar'iyah? Ada yang mengatakan wah tama ulan no. Wajib wah ita puasa. Namun Muhammadiyah jaq wah tama ulan no. Lamun tetuang wah tama ulan no, wajib puasa. Nah, lamun pendapat lain, ulaq ita gitaq iya ulan no. Anak ulan no. Lamun tawah gitaq anak ulan no jaq, wajib beruq ta wajib puasa. Nah, jadi dua pendapat nih. Ada yang mengatakan Wah toang tetama ulan no. Ada yang mengatakan saq-saq tegitaq ya. Nah, ini kan lain nih, dua nih. Lain nih. Araq menggitaq ulan, ulan anak ulan, ulan tetu. Ada yang mengatakan wah toangna tama ulan wah. Wah bulan baru wah nih karena wah menghitung. Nah, nih mbe tepilen, mbe jaq milen tah no jaq. Mbe jaq keyakinan ta. Lamun ita Muhammadiyah kan berdasarkan pendapat-pendapat ini. Nah, ya mpokna. Nah. Nah, ini. Kemudian ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Makanya di sini ada kritikan dari ulama yang mengatakan bahwa kalau dikatakan melihat itu adalah sebab syariah dan wajibnya puasa, maka tidak tepat. Nah, tidak tepat. Lamun ta rukat, inyebapang ita wajib puasa adalah gitaq ulan. Kumbena, ma'asyiral muslimin. Yana tepat, yana tepat nene pendapat nene. Karena sebab syariah nono harus ada sai. Lamun ta nggeto hal atau sebab yang menjadikan kita wajib puasa itu adalah hanya melihat, sebab syariah nono harus ada sai. Sementara pin dalam hadis no, pira sebab syariah lamun Nabi mengatakan, "Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaikum." Dua sebab syariah. Jadi, yana berlaku nene berarti. Ya. Jika kita katakan sebab syariah hanya melihat bulan, maka di dalam hadis itu ada banyak sebab syariah. Yang pokoknya berlaku. Jadi, pendapat yang paling kuat adalah pendapat yang mengatakan lamun tatoang wah tama ulan no. Ini pendapat yang kuat. Nah. Nah, ini. Paham sampai teneke? Jadi sebab inyebapang ita wajib puasa no adalah wah toang ta tama bulan baru. Iya, nah, karena melihat bulan. Karena sebab syariah no harus araq sai. Sebab syariah no harus araq sai. Sementara pin dalam hadis, luiq opsi yang diberikan oleh Nabi, pilihan-pilihan. Ngembeang date siq baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah. Ya, oleh sebab itu justru hadis ini menguatkan pendapat bahwa sebab syariah dari wajibnya puasa adalah masuknya bulan Ramadan, mengetahui masuknya bulan Ramadan. Adapun melihat hilal, begitu juga menggenapkan bulan Sya'ban menjadi 30, begitu juga mengkadarkan atau menghisab hanyalah sarana, nah, jadi alat. No, mun yaqna bau siq ta nggitaq ia, apa dekan Nabi? Ta genapang ia bulan Sya'ban no jari 30. No. Dan ini adalah untuk memastikan wah tama bulan baru. No. Berarti sebab syariah dari wajibnya kita puasa Ramadan adalah mengetahui masuknya bulan baru. Mudah-mudahan pengerti ini. Ini pelajaran dengan kuliah nih, kurang-kurang tengerti. Nah, kemudian ma'asyiral muslimin, mbe kia dalil-dalilna dengan ngadu hisab nentuang bulan, awal bulan no. Nah, araq dalil nendah. Ya, nah, mungkin ke majelis tarjih gin nejak kita timpaq neraka. Mungkin ke majelis tarjih Muhammadiyah dikenal dengan gerakan pembaharuan yang mengantarkan manusia ke gerbang pintu sorga. No, tujuannya Muhammadiyah didirikan no. Nyinterang ite timpaq julun pintu sorga no. Tujuan didirikan no. Mara-mara ia gin nejak ite timpaq neraka ke karena menggunakan hisab. Araq dalilna. Apa dalilna? Di antaranya adalah, ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Pertama, dalam surah Ar-Rahman. Dalam surat Ar-Rahman, ya, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Asy-syamsu wal qamaru bihusban." Nah, ini dalil pertama. Yang kedua, ya, artinya matahari dan bulan itu bisa dihitung perjalanan, pelekaqna kah? Motor nano. Karena jelo, apa na, bumi apa na, ilangan tetepun neno motor ya, ngelilingin matahari, lekaq kah? Ya, muter ya, berevolusi. Karena pun, istilah ipana no. Ya ne tepu, lekaq ya, ya mpoq na araq kelem, araq kenjelo. Ini pengaruh rotasi. Jadi iya endah bumi entan ini muter, ya mpoq te, apa, pengaruh rotasi di antaranya adalah urak kedeket ite pin dunia nene, ya tengkelep. Nene, kumbe neno ada gaya gravitasi, gravitasi nah kano. Selain ne motor, motor di tempat, apa na, bumi nene no, iya endah motor ngelilingin jelo. Mun jelo jaq beleqan ya leq bumi neno. Terus luiq planet-planet lain malik. Ya na bumi doang. Bintang-bintang no, lamun deket jaq beleq ya no, no, bintang no, no, no. Salaq-salaqna leq atas penono. Nah, apa kata di dalam Allah Subhanahu wa Taala di dalam surah Ar-Rahman, "Asy-syamsu wal qamaru bihusban." Matahari, bulan, ne bau yang ngitung pelekaqna no. Ha, pemotorna. Piran ne bue, piran ne bulan baru. No. Bau rekeng. Huwallazi ja'ala, nah, dalam surat Yunus, kalau tidak salah ini, "Huwallazi ja'ala syamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazil." Nah, Dialah yang menjadikan ida miaq ya jelo no dalam keadaan nyugulang cahaya. Wal qamara nuran. Begitu juga ulan no mantulang cahaya endah. Wa qaddarahu manazil. Dan tentuang da pelekaqna. No, Allah Ta'ala nentuang pelekaqna no. Ya, mpoq na ulan no, lamun tanggal 15 kan beleq ya. Sian beciq, sian beciq, sian beciq, sian beciq, ilang. Malik ya tiuq. Sian beciq, sian beciq, sian beleq, sian beleq, sian beleq, sian beleq, beleq. Tanggal 15 beleq. Malik ya sian beciq. Nah, kumbe na no, ini pengaruh perjalanan. Jadi pengaruh muter kah? Wa qaddarahu manazil, dan menetapkan manzilah, manzilah. Untuk apa itu? Antiq te kumbe, antiq ne kumbe nang geto no. Antiq ne kumbe da tetepang ya lekaq ngeto siq Allah Ta'ala, "Lita'lamu adadas sinina wal hisab." No, hisab ngeto ni. Antiq pe pada toang itungan taon dait perhitungan. Hisab. Ya mpoq nang hisab. Bau yang ngitung. No. Apalagi nengka canggih alatna. "Ma khalaqallahu dzalika illa bil haqq, yufassilul ayati liqaumi ya'lamun." Ya, Allah tidak menciptakan yang demikian itu melainkan dengan hak. Yufassilul ayat, Dia yang menjelaskan tanda-tanda ayat-ayat kebesarannya, liqaumi ya'lamun, bagi orang-orang yang mengetahui. Nah, di dalam ayat yang lain dikatakan, "Lita'lamu adadas sinina wal hisab." Dalam ayat yang dikatakan, "Wasyamsu tajri li mustaqarril laha, dzalika taqdirul azizil alim, wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal urjunil qadim. Lasyamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara walal lailu sabiqun nahar, wa kullum fi falaki yasbahun." Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Dan matahari berjalan di tempat beredarnya." Lekaq ya, pinlanganna. "Demikian ketetapan Yang Maha Perkasa lagi Maha Mengetahui, dan telah Kami tetapkan baginya bulan, bagi bulan itu manzilah-manzilah." Ukuran-ukuranna, piranna beleq, piranna beciq, piranna ilang, wah, tetepang da siq Allah Subhanahu wa Ta'ala no. Sehingga setelah dia sampai manzilah yang terakhir, kembalilah dia seperti bentuk badan yang tua. Maraq dengan toaq, kurus. Kurus ulan no, lamun wah toaq kah? Apa bahasa ente kurus ulan ni? Kurus wah. Bueq wah. Akhirne bueq. Mengeto juaq manusia, bueq, gina bueq. Ha. Lasyamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara walal lailu sabiqun nahar. Siq hebatne aturan pelekaq jelo, pelekaq ulan, pelekaq bumi, sehingga Allah mengatakan tidaklah mungkin bagi matahari mendapatkan bulan. Ya nagin saling bertabrakan kah? Dekaqne pada-pada lekaq. No. Ya nagin saling bertabrakan, kecuali jelo kiamat gina saling tabrakan. Namun jelo kiamat jaq saling bertabrakan wah. Gina beq uraq wah ulan-ulan no. Apa artinya? Ulan, leq bintang-bintang, beleq-beleq leq atas langit, uraq wah ya. Laguq nengka ya nang kiamat masih jaq. Tetep ya lekaq pin langan anu, sehingga bau ngitung. No, bau ngitung. Nah. Nah, wa kullum fi falaki yasbahun, dan masing-masing beredar pada garis edarnya. Faliqul isbahi wa ja'alal laila sakana wasyamsa. Oh, banyak sekali ayatnya nih. Lueq ayatnya nih. Faliqul isbahi wa ja'alal laila sakana wasyamsa wal qamara husbanan dzalika taqdirul azizil alim. Dan ini, ma'asyiral muslimin, iyaqne sekedar Allah Ta'ala ngabarang timpaq ita. Jadi amar nono no, perintah nono no araq bentukne khobar. Dia khobar bentuknya, pengkabaran laguq nyuruh ita sebenarnya. No, suruh ndai ita Allah Ta'ala ngitung iya. No. Ya, pokoknya di dalam ilmu usul no, di antara bentuk amr, di antara bentuk perintah adalah dalam bentuk khobar, dalam bentuk kabar. Oh. Jadi iyaqne sekedar Allah mengabarkan timpaq ita bahwa ne ulan ne aku miaq iya berputer, terus bau ngitung. Jadi Allah Ta'ala nyuruh ita ngitung iya. Nah, paham yang peke? Jadi Allah Ta'ala nyuruh ita ngitung iya ulan. Lalu dengan ahli-ahli wah ngitung iya. Ya, nah, ulaq ya teperlu itu aja. Nah, ini di antara ayat-ayat yang memerintahkan kita untuk menghitung piran ulan baru, piran ne bueq ulan. Piran ne bueq, piran ne baru. No, Allah Ta'ala nyuruh ita ngitung, ngitung iya. No. Mudah-mudahan paham. Nah, adapun dari hadis-hadis, maka seperti yang kita bilang tadi itu, hadisnya pada. Wah, tuang tawah ayat-ayat nyuruh ita ngitung bulan ding, perjalanan matahari, ngitung perjalanan ulan. Nah, lekan hadis. Nah, yang pertama hadis yang digunakan adalah dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, beliau bersabda, "Idza ra'aitumuhu fasumu." Nah, lamun pe pada gitaq iya ulan no, ulan baru no, pe puasa. "Wa idza ra'aitumu fa aftiru." Terus lamun pe gitaq iya malik, lebaran. Nah, maksudna mun pe gitaq iya ulan baru pin bulan setelah bulan Sya'ban, artinya bulan Ramadan, puasa. "Wa idza ra'aitumuhu fa aftiru." Lamun pe gitaq iya malik, pada bebuka, artinya pada lebaran wah. "Fa in ghumma alaikum faqduru lah." Nah, ini ya. Jadi opsi no, no, no. Aran jaq zaman baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kan ya naraq HP dah. Ya naraq telepon. Nah, lolo, dila doang ya naraq zaman nono. Gise dah perhitungan ya ada tahu Nabi enta sallallahu alaihi wasallam no ya ada tahu memaca. Apalagi gin pe suruh dah gin ngitung perjalanan ulan kah. Lamun nengka jaq canggih, gitaqna ulan syutingna ya terus bau yang ngitung yang ngadu komputer langsung. No. Zaman nengka jaq. Laguq zaman laeq jaq kan dila doang ya naraq. Apa kalau dengan dila laeq? No, apa bahasanta hewan i kedemok i elap no, apa bahasanta no? Kunang-kunang. Apa bahasanta kunang-kunang no? Araq po elap ya, apa bahasanta no? Hah? Api bong no. Api bong kadu neleq. Jadi kumpulangna api bong no. Kumpulangna terus ya kadu naik jalan. Leka zaman laeq jaq. Nah, nengka jaq wah canggih zaman no. Jarina ya teperlu ngitaq ya ulan no. Laguq tatuang ya wah tama wah. Wah tama wah berdasarkan perhitungan no. Nah, jadi Nabi mengatakan, "Fa in ghumma alaikum faqduru lah." Lamunna tertutup ya, pebau ngitaq ya ulan no, ulan baru no, faqduru lah. Pikiraq-kiraq ya. Pikiraq-kiraq ya. Artinya pehisab ya. Karena zaman nono ya bau hisab masih, neneh pekadu juluq. Gitaq langsung wah juluq. Nah, lamun wah zaman belakangan, nah, Nabi mengisyaratkan lah timpaq ita no. Sang gina, Nabi kan hebat, Allah Ta'ala ngabarang ida. Nah, gina datang satu zaman, bau yang ngitung ya wah ulan no. Yang podang itu, faqduru lah, hitungkan. Hitung, maksudnya adalah hisab. Hisab ya. Nah, yang pokna ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Jari tamaca hadis no, ya na sai doang, jari langsung memberikan keputusan hukum. Ina kanggo teng itu. Gabungang hadis no lalui. Yang pokna ada produk hukum, araq hasilna hukum no, sugul wah ya hukum no, ketetapan no. Jadi berutang baca ya hadis, "Idza ra'aitumuhu fasumu," mun pegitaq ulan, awa berarti sebab syariah dari masuk wajibnya kita puasa adalah melihat bulan. Tidak. Masih araq hadis-hadis lain malik. Nah, jadi hadis ini araq illatna. Apa illatna? Karena zaman nono ya naraq, ya dato berhitung Nabi ta sallallahu alaihi wasallam. No. Nah, ada hadisna. Jadi di dalam menetapkan hukum itu araq arna di dalam Muhammadiyah dikatakan integralistik. Dalil-dalil itu dikumpulkan, ya, digali, ya, dia tidak berdiri sendiri. Ya, nak kanggo tem baca sai hadis terus simpulang ta ya. Simpulang ta. Nah, sementara araq hadis lain malik. Tebaca juluq nalui hadis no, takumpulang ya, yang pokna sugul hukum. Nah, ini apa hadisna, apa illatna buruk no, no, no? Illatna nyebabang Nabi mengatakan sumu li ru'yatihi. Ya, berpuasalah karena melihat bulan, karena ada hadisnya nih. Hadis dari Ibnu Umar endah nih, radhiyallahu anhum. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala innahu ummatun ummiyatun la naktubu wa la nahsubu syahru, wa la nahsubu. Ita nene adalah umat baya tetau nulis. Deka Nabi ta. Ya tetau memaca. Ya tetau menghitung. Aran jaq Nabi ta sallallahu alaihi wasallam buta huruf lah tekano. Laguq buta huruf dan jari mukjizat. Lamun da tau memaca seandainya, niscaya orang-orang kafir Quraisy akan mengatakan, "Ini karangan Muhammad. Al-Quran ini karangan Muhammad." Seandainya da tau memaca Nabi ta. Laguq kan ida da tau buta huruf. Nggetu lalu hebatna bahasana no. Padahal dengan buta huruf, nah jadi kelebihan Al-Quran. Jadi buta huruf dan Nabi ta sallallahu alaihi wasallam no jari mukjizat timpaq ida. Bahwa nene Al-Quran nene tetu lekan ida Nabi ta sallallahu alaihi wasallam. Nggetu hebat bahasana Al-Quran nene. Padahal dengan ini buta huruf. Oh, tetu ya lekan Allah Ta'ala. Ano. Jadi mengatakan, Nabi mengatakan, "Nahnu qaumun," nah, "inna ummatun ummiyatun." Ita nene adalah umat la naktubu. Ya tetau nulis, wala nahsubu, ya tetau apalagi berhitung ke malik. Nah, nono nyebabang ita, lah namun nang geto jaq pada gitaq wah ulan no. Ya tetau berhitung nih. Pada gitaq ya ulan no. Ya wah, kalau ya wah tekadu juluq. Nah, sang araq dengan-dengan mudi-mudi tanene ngadu perhitungan. Nah, no ya, wala nahsubu asy-syahru haka. Yang jelas, dekan Nabi sallallahu alaihi wasallam no, ulan no, ya nak sugul lekan 29, 29, atau 30. Nah, no standar no. Selama ente ya tesugul lekan 29 ulan no, atau 30, ya teseset. Nah, nene ketentuan lekan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, baita nene ya tetau berhitung, ya tetau menulis. Karena ngadu rumus ya kan ngitung ulan ne, ngadu rumus, ngitung-ngitungan. Laguq nengkajak kan komputer kaduna. Ini ngadu rumus, sekat lah. Nah, apalagi Nabi sallallahu alaihi wasallam ya tetau nulis, bani ni wah tekadu juluq. Ne, gitaq ulan langsung teka. Betul. Yang jelas dekan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ulan no ya nagin kurang lekan 29, ya nagin lebih lekan 30. Oh, ngono ketentuan. Ya empuk na ya naraq. Namun ita nene diprediksi, ma'asyiral muslimin, 30 ita puasanta. Temulai jemaq 30. Jadi lebaran ta no bareng. Nah, lamun dengan gin puasa jelo Selasa, ba 29. Aulan laguq, ya tang tu kurang jaq aulan no. Pada ya. Jadi ya nak kurang pu. Yang podang ketu Nabi, ulan no ya nagin kurang lekan 29, 29, ya nagin lebih lekan 30 no. Tetep ya ulan no pu. Jadi ya nang ya tang ketu kurang endah. Nang tergantung keyakinan toh no jaq. Nah, lamun ita gin puasa jemaq mulai lekan jemaq no, 30 ya. Nah, ni. Nah, mabenjak ita hanu no jaq. Ya. Nah. Mun ya yakin jemaq no bau. Nah, laguq kan ita marangkat di beruq no, wanto angta. No. Wanto angta wah dateng bulan kelem nene wah. Wah tama wah ka Ramadan no. Nah, jadi gitu ya. Nah, marangkat di beruq endah, yo, lamun pe tetu-tetu, ya pe percaya iya hisab no jaq. No, pe buang no. Jam digital no, no, no. Pe buang iya. Ka, betul. Ya pulang gitaq jam no. Ya pulang gitaq jam no. Gitaq ya anu no. Lamun subuh no. Ya empuk na di antara, apa namanya, syariat yang ditawarkan apa di dalam Muhammadiyah, apa istilahnya pelajaran SMP no, di antara anunya no, taisir. Jadi mudah produk-produk tarjih itu untuk memudahkan. Antik temudah kah? Mudah angita. Nah, ya teperlu nyugulang kepeng luiq-luiq gitaq ulan kah? Nah, jadi dengan hisab. Nengkajak mudah ita, oh, wah tama waktu maghrib, gitaq jam. Zaman laeq naraq dengan gitaq jam. Jam no naraq endah. Jam pasir kaduna laeq jano. Ya. Ini naraq ke bolet terus motor-motor ngeti lah zaman laeq. Naraq. Apalagi ke jam digital ngeti. Ini masjid. Lamun teng meh-meh gintang ketu bid'ah. Mun ta anu no. Ini laku sekedar alat. Iya empuk na araq dengan bid'ahang hisab. Hisab no ya nak ibadah, ya nak ibadah. Alat. Maraq no angkun no jam no. Araq ke jam zaman Nabi pin dalam masjid, ya naraq. Namun ngeto jaq bid'ah kia. Iya na bid'ah. Kumbena sekedar alat. Oh, alat nin bantu ita ka. Nah, jadi ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Apa yang bisa kita ambil dari hadis yang mulia ini? Pertama, ruqyat hilal. Jadi wah sepakatin ta ndi bahwa sebab ini bapang ita puasa adalah mengetahui masuknya bulan Ramadan. Nih, jadi bukan melihat. Lamun ita ke lagu nih. Ini jadi patokan teno. Ya. Nah, adapun ruqyah hilal itu dilakukan untuk mastian apakah bulan yang berjalan ini 29 atau 30 hari. Nah, 29 atau 30 ke yang kota ruqyat ya. Nah, ini. I kedua, kenapa di zaman Rasul tidak menggunakan hisab merangkat beruq? Ya, alasannya adalah karena zaman itu Nabi mempertegas umat yang belum mampu menghitung dan menulis. Oret-oret kah? Nah, oret-oret, oret-oret. Rumus-rumus perhitungan yang sangat rumit, sehingga ia naq memungkinkan untuk ita noang bulan baru, ya, benini wah pada kadu deka Nabi enta sallallahu alaihi wasallam. Piran ke bulan baru ya Rasulullah? Benini wah pada gitaq ya ulan no. Araq kiti ki ya. Nah, lamun ita nengka jaq. Apa arna toang tano karena wah wujud, wah araq derajatna, wah ito ya ulan no. Deka ya tegitaq ya no. Nah, ne Muhammadiyah jaq. Wah araq ya ulan no, deka ya tegitaq ya. Nah, karena ya tegitaq ya no belum tentu ya naraq. No, wah kita gitaq listrik, wah kepeng gitaq listrik, bentukna kumbe bentukna. Kan ya tu wah gitaq listrik, laguq no asar, apa arna asar, apa bekasna, sebab yang ditimbulkan, sebab yang ditimbulkan no. Bau ya nyala kipas, bau ya nyala dila leqna. Listrik, kekuatan listrik no. Lamun iya jaq kekuatan listrik no, ya tegitaq ya. Araq kita gitaq wah gitaq listrik, ya tewah gitaq listrik. Allah Ta'ala dong ya tewah gitaq ida. Mbe leq tan wah ida araq? Araq manusia, araq tanah, araq bumi, araq langit. Jadi belum tentu yang tidak ada itu, yang tidak bisa dilihat itu tidak ada. Ya naraq. Jadi lamun Muhammadiyah jaq deka ya tegitaq ya ulan no, lamun wah pinitungan, wah araq pin dalam perhitungan, wah tama wah. No. Nah, pin taon neneq, iya na bau gitaq ulan no. Laguq wah araq ya. Ya mpoqna istilahna no Muhammadiyah no wujudul hilal. Hisab hakiki wujudul hilal. Yang penting na wah araq ulan no, anakna kediq doang. Ya tebau gitaq ya. Nah, nih. Ya, ini. Kemudian, ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Jadi, itu dia alasan dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga memerintahkan untuk melihat bulan. Dan ada kaedah usul fikih yang mengatakan, "Al-hukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adaman." Hukum itu berjalan beserta illatnya, alasannya, ada atau tiadanya. Apa dia illatnya di sini? Ketika tidak ada illat hukum, ketika tidak ada illat, tidak ada hukum. Ketika ada illat, ada hukum. Ketika tidak ada illat, tidak ada hukum. Apa maksudnya ini? Ketika tidak bisa menghitung, maka menggunakan ru'yat. Ketika sudah bisa menghitung, maka menggunakan hisab. Nah, zaman Nabi ya ndaraq tao dengan berhitung masih karena rumit, maka menggunakan ru'yat. Nah, zaman nengka wah tao yang ngitung bulan no, umur no, menggunakan hisab. Jadi berubah ya hukum no. Yang pokoknya kaidah usul fikih mengatakan, "Al-hukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adaman." Hukum itu berjalan, bisa berubah sesuai dengan illatnya. Sebab dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis itu. Nah, ini dia. Nah, jadi ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah, dengan demikian ba yakin wah ita wah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, bisi wah, wah. Kan biasa ita gitaq ulan wah beleq doang kan biasa. Karena wah araq ya ulan no. Ya tu lagi ngetu wah araq, pin Saudi jaq wah araq wah ya. Gitaq no ya bareh. No. Ya, gitaq ni. Insya Allah bareng ita. Nah. Gise memungkinkan ita gin ruqyat untuk semua, misalnya ruqyat untuk semua no maksudnya sai gegitaq pin dunia nene, lamun ta saq-saq ngadu ruqyat misalnya, ndi, mun ta saq-saq ngadu ruqyat no, sai gegitaq pin dunia gin dunia nene kan becat kabar nang kaja. Misal wah gegitaq pin Saudi, iya wah teturut. Lamun tasaq-saq gin getoyaq ne kanggo hisab misalnya. Kadu rukyat global ne. Dit hisab neneq, ya na mungkin bertentangan siq rukyat global. Nah, jadi ya mpoq teyakin neneq. Nah, ya mpoq na lekan kaidah usul fiqh ni mengatakan ada kaidah yang terbaru ni. Ya, naraq kaidah zaman laeq, lamun tebaca-baca kitab jaq naraq. Apa itu? Al aslu fi isbatis syahri ayyakuna bil hisab. Yang asal dari menetapkan bulan baru adalah dengan menggunakan hisab. Oh. I asal, i apa arna, siq tenentuang bulan baru atau yaq pemasi adalah hisab. Bukan ru'yah. Lamun ru'yah zaman Nabi. Nah, kecuali lamun nawah bueq, apa lekanna listrik tenen, tuang pik lekanna listrik tenen eno ngalirang. Apa mesin i bangkitang i miaq listrik, tuang pik batu bara. Lamun bueq batu bara misalna. Ya, bueq wah batu bara no. Ya naraq listrik, ya naraq HP, ya naraq iPad. Ya naraq listrik wah. Ba tulak wah ita. Kumbe siq tano no jaq. Ba bawah tengah ru'yat no. No. Kembali ita malik zaman Nabi. Bukan zaman laeq wah. Zaman batu. No, ya naraq listrik, ya ngadu, ya naraq minyak misalnya. Bensin ya naraq wah. Karena neneq berpotensi untuk bueq. Neneq no. No, piran ke lagu kena bueq ya tetuang. Batu bara neneq karena sugul lekan bumi batu bara no, sehingga ya araq kemungkinan lagi bueq. Nah, lamun bueq ngetu, ya naraq siq tam dengar kabar pin Jakarta, dengar kabar pin Saudi. Nah, kanggo wah ita ngadu ru'yat. Nah, nih. Ngadu, ya tulak ngadu alat wah kah. Nah. Laguq nengka jaq detik neneq bau ita berhubungan timpaq dengan Jakarta, timpaq dengan Saudi detik neneq. Maraq-maraq ita gin masih tekstual memahami hadis kan enak kanggo. Nah, ala kulli hal, ma'asyiral muslimin, jadi ya nak kanggo ta nuduh Muhammadiyah yang naraq dalilna, atau bahkan kita tepin grup-grup WA no bid'ah ni dengan Syiah ngadu iya neka. No. Enak kanggo. Enak kanggo. Ya. Ya mpoq nok, lamun aku jaq mun araq alumni-alumni ma'had terus nyebarang-nyebarang ngetu-ngetu, langsung dong aku nganu ya. Nah, karena dalilnya kuat. Dalil argumentasinya kuat lah. Nah. Al-Quran dan hadis. Nah, neneq gisin dah ne perkara biasa. Jadi biasalah. Araq dengan kunut, ya nak kunut, nih kan perbedaan pendapat ulama. Biasa-biasa, ya, tulak terlalu meleq-meleq angel. Gisi pemerintah no nyuruh ita, pesan Kasi Bimas terbin, mari kita saling menghormati lah. Enak kanggo saling mencela kah, mencela, mencela. Nah, nih. Kasi Bimas Islam pesan timpaq ita, silahkan maka. Mun pemilih puasa jelo Senin, silahkan. Mun pemilih puasa jelo Selasa, dah silahkan. Nah, laguq iya nak kanggo no adalah saling cela lah, saling cela. Nah, nih. Wallahu ta'ala a'lam. Mungkin hanya ini yang bisa kita bawakan pada kesempatan yang mulia ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.